Today's program is going to be about songs, Yiddish songs through history. According to Ruth Rubin, one of the earliest documented songs is from the 17th century, where it relates about the hardships of the Jews of Frankfurt in the uprising led by Fettmilch during the years 1612 to 1616. Jews were forced to leave the city, and the text, well, we don't have the words, is the Yiddish, we don't have the music, is the Yiddish, in the year 1614 at that time, it happened in the city of Frankfurt, a great struggle began. A later song, which relates to the rebellion of the Cossack Bogdan Khmelnytsky in 1648, the text is Weh von unser, weh von uns jiddische Kinder, weiß nicht von die Kosaken Milchames. The song, the Kishinev pogrom in 1903 was a great tragedy. It was an anti-Jewish riot that took place in Kishinev, which was then the capital of the Bessarabian government in the Russian Empire. And it happened in April, around Pesach time. Actually, the rioting erupted in October of 1905, and in the first wave of violence beginning on Easter Day, 49 Jews were killed, a number of Jewish women were raped, and 1,500 rooms, 1,500 homes were damaged. And we have a few songs of that. Dem ersten Tag Pesach haben Jidlach ganz freilich verbracht, und dem letzten Tag Chage hat men Kishinev Chorev gemacht. Kishinev warum geringelt, also wie a Bonde die Fass, Tates, Mames und Kinder sind gefallen, gefallen in Gas. Oi, du Gott im Himmel, guck schon herab zu uns, betracht nur dem Rasch mit dem Tumel, wie die Goyim sehnen sich neukem in uns. Here is another song from the Kishinev from the Kishinev pogrom. Text was written by Shimon Frug, music by Avraham Bernstein. Strömen Blut und Teichen Tränen, Sieden fließen tief und breit. Unser alter größer Unglück hat sein Hand auf uns verspreit. Hört ihr dort, wie Mutters klagen und von Kinder das Geschrei? Teute liegen in die Gassen, Kranke fallen neben sie. Brüder, Schwester, hat Rachmanes, groß und schrecklich ist die Neut. Geht die Teute auf Tachichim, geht die lebendige Teut. Strömen Blut und Teichen Tränen, Sieden fließen ohne Schier. Heimes Morges guckt im Fenster und der Hunger klappt in Tier. Schlaf ist unser Hand zu streiten, stark und schwer ist unser Schmerz. Komm je du mit Trost und Liebe, Gutes, heißes jiddisch Herz. Brüder, Schwester, hat Rachmanes, groß und schrecklich ist die Neut, geht die Teute. next song, דאס פערצנטע יאר איז אנגעקומען. It describes the most brutal and tragic long-running episodes in European Jewish history. The era of the rigorous enforcement of the Cantonist laws in the Tsarist Empire from about 1827 under the reign of Nicholas I, military service was made compulsory for Jews until 1856, when they were abolished until Alexander II. But not just military service. Under the Cantonist decrees, Jewish boys of 12 or older were subject to seizure by military agent known as by the Jews as chappers, grabbers, or kidnappers, according to a quota system. The children were placed in military-type institutions or Cantonist units where they were given Christian religious instruction and induced to accept Christianity and baptism. At the age of 18, they were conscripted into the army or navy for a period of 25 years. Estimates of the number of Jewish youth this thus seized and, and, and pressed during that time range from 30,000 to 40,000. דאס פערצנטע יאר איז אנגעקומען, וויי, אוי וויי. דאס פערצנטע יאר איז אנגעקומען, האט מען מיך פאר א זעלנער גענומען, וויי, אוי וויי. האט מען מיך פאר א זעלנער גענומען, וויי, אוי וויי, אוי וויי. אויף די גרינע פעלדער גרינע, וויי, אוי וויי. אויף די פעלדער גרינע פעלדער, דארטן ליגט א געהרגעטער זעלנער, וויי, אוי וויי. דארטן ליגט א געהרגעטער זעלנער, וויי, אוי וויי, אוי וויי. קומט צו פליען אנצופליען, וויי, אוי וויי. קומט א פויגל אנצופליען, שטעלט זיך אויף אויף מיין קבר רוען, וויי, אוי וויי. שטעלט זיך אויף מיין, אויף מיין קבר רוען, וויי, אוי וויי, אוי וויי. ווער וועט נאך מיך וויינען און קלאגן, וויי, אוי וויי. ווער וועט נאך מיר וויינען און קלאגן, ווער וועט נאך מיר קדיש זאגן, וויי, אוי וויי. ווער וועט נאך מיר קדיש זאגן, וויי, אוי וויי, אוי וויי. A few other songs about Funyan Dinen. Funyan was the name for the Tsar. Funyan, like Ivan Funyan. And the text, this one goes like this. Funyan דינען איז זייער ביטער, אין סאלדאטן איז זייער שלעכט. אז איך דערמאן מיך אין פאניען דינען, שלאף איך נישט גאנצע נעכט. אז איך דערמאן מיך אין פאניען דינען, שלאף איך נישט א גאנצע נאכט. גאנצע נעכט שלאף איך ניט, אויף מיינע אויגן קומט קיין שלאף. דאס האט דאך מיר קיין מענטש געטון, דאס איז דאך נאר פון גאט א שטראף. דאס האט דאך מיר קיין מענטש געטון, דאס איז דאך נאר פון גאט א שטראף. Or this text. פירט מען מיך אריין אין דעם ערשטן צימער, חדר, הייסט מען מיר אויסטאן די אידישע קליידער. ווי גרויס איז מיין פיין, ווי ערגער קען ניט זיין, ווי גרויס איז מיין פיין, א זעלנער מוז איך זיין. Or this other melody. פירט מען מיך אריין אין דעם ערשטן צימער, מען זאגט מיר אן א בשורה, כ'האב געצויגן א קליינעם נומער, און אז און נאך וויי, אוי וויי צו מיינע יאר, אז איך בין שוין אלט געווארן 21 יאר, און נאך און אז וויי, וויי צו מיינע יאר, אז איך בין שוין אלט געווארן. 21 יאר. And then, of course, there's the uh, song um, that I remember growing up was was uh, popular around my house. I don't know why, but um, it's um, the text. The text goes. אין דרויסן גייט א רעגן, עס וועט דאך זיין א בלאטע, היינט האט מען מיר אפגעזאגט, אפגעזאגט די פערווע לעגאטע, פאניע פאניע גנב, פאניע פאניע גנב, פאניע פאניע גנב, פאניע איז א גנב, פאניע פאניע גנב, פאניע פאניע גנב, פאניע פאניע גנב, פאניע איז א גנב. Next um, moment in in, in Jewish history that I like to sing you a song from is the, um, the Dream of America. Of course, we have Gebirtig's O נעם גוטער קלעזמער דײַן פֿידל אין האַנט, Oh, take good klezmer, your fiddle, און שפּיל מיר דאָס לידל פֿון גאָלדענעם לאַנד, and play me the song of the golden land. But I'm going to sing for you the uh, Shalom Aleichem uh, lullaby. This, uh, this lullaby became hugely uh, popular all across and spread all, all over Europe and Russia. It was uh, published as an, an anonymous folk song until later it was discovered that it was Shalom Aleichem who wrote the, wrote the song. There are many melodies. I'm going to sing you just one of them. שלאָף, מײַן קינד, מײַן טרייסט, מײַן שיינע, שלאָף זשע לו-לו-לו. שלאָף, לעב, מײַן קדיש איינער, שלאָף זשע זונעניו. שלאָף, מײַן לעבן, מײַן קדיש איינער, שלאָף זשע זונעניו. בײַ דײַן וויגל זיצט דײַן מאַמע, זינגט אַ ליד און וויינט, וועסט אַ מאָל פֿאַרשטיין, מסתּמא, וואָס זי האָט געמיינט. וועסט אַ מאָל פֿאַרשטיין, מסתּמא, וואָס זי האָט געמיינט. אין אַמעריקע איז דער טאַטע דײַנער זונעניו. דו ביסט נאָך אַ קינד לעת־עתּה, שלאָף זשע, שלאָף, לולו. דו ביסט נאָך אַ קינד לעת־עתּה, שלאָף זשע, שלאָף, לולו. אין אַמעריקע איז דער, דאָס אַמעריקע איז פֿאַר יעדן, זאָגט מען גאָר אַ גליק, און פֿאַר ייִדן אַ גן־עדן, עפּעס אַן אַנטיק. און פֿאַר ייִדן אַ גן־עדן, עפּעס אַן אַנטיק. דאָרטן עסט מען אין דער וואָכן חלה זונעניו. יײַכעלעך וועל איך דיר קאָכן, שלאָף זשע, שלאָף, לולו. יײַכעלעך וועל איך דיר קאָכן, שלאָף זשע, שלאָף, לולו. ער וועט שיקן 20 דאָלאַר זײַן פּאָרטרעט דערצו און וועט נעמען לעבן זאָל ער אונדז אַהין צוצו. און וועט נעמען לעבן זאָל ער אונדז אַהין צוצו. ביז עס קומט דאָס גוטע קוויטל, שלאָף זשע זונעניו. שלאָפֿן איז אַ טײַער מיטל, שלאָף זשע, שלאָף, לולו. שלאָפֿן איז אַ טײַער מיטל, שלאָף זשע, שלאָף, לולו. Of course, there are many, many songs written about America. I did a whole program about songs from America, but, but um, just to give you uh, one, one more, uh, two, two more actually, from an old Yiddish operetta, operetta אַמעריקע, וואָס האָט אַ גרויסן שם, אַמעריקע, הוראַ פֿאַר Uncle Sam, אַמעריקע, קיין בעסערס איז נישטאָ, הוראַ, הוראַ פֿאַר red און white און blue, אַמעריקע, וואָס האָט אַ גרויסן שם, אַמעריקע, הוראַ פֿאַר Uncle Sam, אַמעריקע. קיין בעסערס איז נישטא, הורא הורא פאר רעד און ווייט און בלו, הורא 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 הורא. Imagine a big, big production number on the stages of uh, Second Avenue at the turn of the century, celebrating their, uh, their, their coming to America. And of course, this song from the, from the early, from the early vaudeville, written by Perlmutter and Voll. א שטעטל איז אמעריקע, א מחיה כ'לעבן, עס רוט אויף איר די שכינה'לע, מיר זאלן אזוי לעבן. מלחמות, ביקסן, מענטשן בלוט, דארפן מיר אויף צרות, א גובערנאטאר דארף מען ניט, א קיסר אויף כפרות. איי ס'איז גוט, זינגט'זשע אלע מיט, לעבן זאל קאלאמבוס, טרינקט ברידערלעך לחיים, לעבן זאל קאלאמבוס פאר דעם לאנד דעם נייעם, זייט צעפרידן, גלויבט ניט אין די טראמבעס, שרייט'זשע אידן, לעבן זאל קאלאמבוס, לעבן זאל קאלאמבוס. And as I have always said, these songs serve as uh, documents and as historical documents uh, as we as we learn more about the the situation. Um, here is a song about what it was to encounter Ellis Island. Um, words and music written by um, uh, Solomon Shmulevitz, and it was published uh, in 1914. דער ייִד נעבעך לויפֿט ווי פֿון פֿײַער, דערשלאָגן און שרעקלעך פֿאַרווירט. ער זוכט ווי אַן אָרט קענען אָטעמען פֿרײַער, זײַן היים איז צעבראָכן, רואינירט. אַוועקגערויבט האָט מען זײַן גאַנצן פֿאַרמעגן, געלאָזט אין געלאָזט אין עלנט, אין נויט. אַ נײַע היים זוכט ער זײַן קאָפּ וווּ צו לייגן און וווּ צו פֿאַרדינען אויף ברויט. ער זוכט צו באַשיצן זײַן אָרעמען לעבן, און טרערן פֿאַרגיסט ער אַ טײַך. ער ווייס אין אמעריקע זײַנען געגעבן די רעכטע פֿאַר אַלעמען גלײַך. מיט צרות געשלאָגט זיך, דערשלאָגט ער זיך גאָר אָן אַ ברעג. דאָ קומט עליס אײַלענד און גיט אים אַ פֿרעג, צי האָסטו אַ שפּראַך? צי האָסטו אַ פֿאַך? צי ברענגסטו ניט געלט מיט אַ סך? דער ייִד ענטפֿערט ניין, דאַן הייסט מען אים גיין. אָ, עליס אײַלאַנד, דו גרענעץ פֿון פֿרײַלאַנד, ווי גרויזאַם און שרעקלעך דו ביסט! אַזעלכע רציחות, דאָס קענען נאָר רוחות, דו פּלאָגסט די געפּלאָגטע אומזיסט. מיט צרות געקומען, דעם ים דורכגעשוואומען, די געטן פון פרייהייט דערזען. אט קומט עליס איילאנד, דו גרענעץ פון פריילאנד, און זאגט האלט, מען קען ווייטער נישט גיין. The tragic story of Ellis Island. The um, another song from uh, that same period about Ellis Island is, of course, uh, Lost Rein. It's a song that I heard on a uh, Aaron Lebedeff um, recording some years ago, and I transcribed it. Actually, my mother transcribed it, and uh, we used it in um, in the golden in the golden land. But years later, I found the second verse, so I'm going to sing what's in her book in the first in the first uh, in the first verse. This is written by Jaffe and music by Rumshinsky. And the א יונגער טאטע איינגעבויגן אין עליס איילענד ווינד און וויי, צוויי קינדער קליינע האט ער דערצויגן, יתומים ביידע זענען זיי, די מאמע האבן זיי פארלוירן און אהערגעקומען מיט גרויס מי, פארשלאסן איז פאר זיי די טויערן, דעם טאטן לאזט מען צו זיי ניט צו, צעבראכן צעריסן אן געוויסן, ווערן הערצער דא פאר דער טיר, אוי אידן טרערן, שוין צייט זאלסט הערן, די גאנצע וועלט שרייט יעצט צו דיר, לאזט אריין, לאזט אריין, האט ניט קיין הערצער פון שטיין, עפנט די טויערן פון דעם גאלדן לאנד, איר זעט מענטשן פאלן, שטרעקט אויס זיי א האנט, לאזט אריין, לאזט אריין, צעברעכט ניט קיין הערצער, אָ ניין, די גאנצע וועלט מענטשן וועט אייך דערפאר בענטשן, די טויערן מאכט אויף און לאזט אונז אריין. אין עליס איילענד, הינטער גראטעס, שטייט אן אלטע פרוי און שמאכט, אנגעטוהן אין קליידער שמאטעס, איר פנים געל און שווארץ ווי די נאכט. די אלטע מאמע איז געפארן צו די קינדער פול מיט גליק, און דא די קוואטע, וויי די יארן, דאס איז א זין, מען מוז גיין צוריק, אן רחמנות, פיל קרבנות, לאזט מען פאלן דא פאר דער טיר, קיין הארץ קיין אויערן, דא פאר די טויערן, פארשאלטן לאנד, וואס איז מיט דיר? לאזט אריין! לאזט אריין, האט ניט קיין הערצער פון שטיין, עפנט די טויערן פון דעם גאלדן לאנד, איר זעט מענטשן פאלן, שטרעקט אויס זיי א האנט, לאזט אריין, לאזט אריין, צעברעכט ניט קיין הערצער, אָ ניין, די גאנצע וועלט מענטשן וועט אייך דערפאר בענטשן, די טויערן מאכט אויף און לאזט אונז אריין. From the Yiddish Theater. The next song I want to bring to you is Song of the Tragedy, another, another song of a tragedy. This is the song of the Titanic. Um, the sinking of the Titanic in 1912. איר האט געוויס, ליבע מענטשן, געהערט וואס אויף דעם ים הים האט זיך פארלאפן. אמעריקאנער שיף האט זיך איבערגעקערט און פילע מענטשן זענען דערטרונקען געווארן. אוי שטעלט אייך פאר ליבע מענטשן די קארטינע, ווי גרויס איז געווען גאט'ס צארן, ווען פילע וואסער איז אריין אין די מאשינען, און די לעקטער איז פארלאשן געווארן. אוי חתן כלה זענען זיך געזעסן אין פריידן, זייער פרייד האט דאך קיינער נישט געשטערט, זיי האבן געשריגן ליבער גאט וואס טוסטו אונז צעשיידן, אבער דער ליבער גאט האט זיך צו זיי נישט צוגעהערט. אוי שטעלט אייך פאר ליבע מענטשן די קארטינע, ווי גרויס איז געווען גאט'ס צארן, ווען פילע וואסער איז אריין אין די מאשינען, און די לעקטער איז פארלאשן געווארן. דיי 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 דיי. So the next moment in Jewish history and in world history that I'm going to sing a song about is the tragedy of the song of the Triangle Fire, Shirtwaist Factory Fire, where 135 young women lost their lives. And Ruth Rubin wrote an English song in the heart of New York City near Washington Square. In 1911, March winds were cold and bare. A fire broke out in a building 10 stories tall, and 136 young girls in those flames did fall. Continues on, but here's an interesting song that was written by Anshel Shor and Joseph Rumshinsky right at that time, and in the voice of a mother. עס רײַסט זיך דאָס האַרץ פֿון דעם שרעקלעכע פּלאָג. ייִדישע פֿאָלק קלאָגט און וויינט און ברעכט די הענט. עס ברעכט אויס אַ פֿײַער אין אַ העלן טאָג, און הונדערטער אַרבעטער, זיי ווערן פֿאַרברענט. די וואָס זײַנען פֿון פֿײַער אַנטרונען, האָבן געשפּרונגענדיק זייער טויט געפֿונען. די מאָרג איז פֿול, מע ווערט שיער דיל, ווי אַ מאַמע קלאָגט דאָרט אין דער שטיל. אוי וויי, קינדערניו, ס'רײַסט זיך בײַ די האָר די מאַמעניו. צוליב דעם שטיקל ברויט האָט אַ שרעקלעכער טויט גערויבט מיר מײַן איינציק קינד. טויט ליגט מײַן מיידעלע, תּכריכים שטאָט אַ חופּה קליידעלע. וויי צו מײַנע יאָר, אַ קינד פֿון 16 יאָר, אוי מאַמע, מאַמע, וויי איז מיר. The next song I want to sing to you is about the terrible blood libels. The blood libel refers to a centuries-old false allegation that Jews murdered Christians, especially Christian children, to use their blood for ritual purposes, such as an ingredient in the baking of matzah. It's also sometimes called the ritual murder charge. The blood libel is particularly appalling in light of the fact that Jews follow the law to not consume any blood, which is found in the book of Leviticus. Blood libels continued into the 20th century. They started in the Middle Ages, but in 1913, a Ukrainian Jew named Mendel Beilis was charged with ritually killing a Christian child whose body was discovered near a local brick factory in Kiev. During a sensational trial, numerous respected Russian intellectuals and scholars testified that Jews attacked Christians and used their blood in obscene rituals. Ultimately, Beilis was acquitted of the charges, but not before horrible anti-Semitic claims were repeated and were instigated many pogroms. ווי האַלט מען דאָס אויס? דער ייִד פֿרעגט פֿאַרוווּנדערט. זײַן איידעלער מוח קען דאָס נישט פֿאַרשטיין. בײַ דער יעצטיקער צײַט אין 20. יאָרהונדערט אַזאַ מין רציחה זאָל קענען געשען. טעאָלאָגן געלערנטע, זיי באַגרײַפֿן דאָס קוים. מיט שאַרפֿע פּראָטעסטן און טרעטן זיי אַרויס קעגן דעם בילבול פֿון עלילת דם. זיי שרײַען, זיי פֿרעגן. ווי האלט מען דאס אויס אז דארט אין קיעוו די שווארצע חברותא געמיינע פארברעכער זיי טייטן דאס קינד מענדל בייליס אומשולדיג אים ווארפט מען אין תפיסה און מען קלאגט מען קלאגט מען אים אן אין דער שרעקליכער זינד צו מאכן א בלבול פון עלילת דם. דער טיראן זאמיסלאווסקי טרעט חוצפיש ארויס כדי אויפצוהעצן א ווילדן פאגראם. ווי האלט מען דאס אויס? ווי האלט מען דאס אויס? צו זיין אין געריכט די טענות אויפצוהערן פון דער רשע וויפער דעם פראקוראר אין די אויגן זיך שטעלן הייסבלוטיגע טרערן צו זען דאס פאלשקייט וואס דארטן גייט פאר ווי ער זוכט צו פארטומלען יעדעס איין אמת'ע ווארט וואס די ערליכע עדות זאגן דארט אויס צו באווייזן אז בייליס איז שולדיג אין דעם מארד. ווי האלט מען דאס אויס? ווי האלט מען דאס אויס? ווער עס זעט נישט דעם מערדער, דעם ווילדן רוצח, דעם איד וואס ער דורשט נאך קריסטליכן בלוט, דער רוקן געבויגן, דער פנים וויסט און בלייך, דער שטעמפל פון דעם גלות, דער דערשלאגענער איד, ער קוקט ווי פארצווייפלט פון די שונאים אנטקעגן, א זיפץ פונעם הארצן אים רייסט זיך ארויס, זיינע טרוקענע ליפן איין שאלה זיי פרעגן, ווי האלט מען דאס אויס? ווי האלט מען דאס אויס? דארט אין דער תפיסה אין א פינסטערן חדר. אין דעם שווארצן פרוכת קומט די נאכט, דארט זיצט מענדל בייליס פארקימערט כסדר, נאך זיין ווייב און קינדער ער בענקט און ער שמאכט, דאס לאזט אים נישט רוען, דאס לאזט אים נישט שלאפן, ער וויינט שטיל און בעט, גאט העלף מיר ארויס, גענוג שוין צופיל, גאט טוסטו מיך שטראפן, איך האלט עס נישט אויס, איך האלט עס נישט אויס. Moving on in history, the World War One, there's a, a Yiddish theater song that's called א גרוס פון די trenches. And I'm going a little bit over the time today, as there are many other songs in Jewish history but that I'm missing, but I did want to give you these. This is called א גרוס פון די trenches, and it was written by Isidore Lilian, 1918. איך האלט אין האנט א בריוו, איך האב דעם בריוו געקריגן היינט, דער בריוו איז זייער וויכטיג און אויך זייער אינטערעסאנט, אין דעם בריוו געלעזן האב איך גוטע נייעס אסאך, און טאקע אין דעם זעלבן בריוו איז דא א גריס פאר אייך. איך ברענג אייך א גרוס פון די trenches, איך ברענג אייך א גרוס פון די boys, זיי קעמפן מיט מוט, מיט קוראזש און מיט בלוט, און פון די דייטשן לאכן זיי זיך אויס. איך ברענג אייך א גרוס פון די Sammies, דאס איז דער גרוס, דאס זאגן זיי, אז מיר זענען שוין דערינען, וועלן מיר דעם שלאכט געווינען, ס'איז דער גרוס פון Uncle Sam's ארמיי. ס'איז דא א שטיקל האפענונג, עס שיינט א שטראל פון גליק, עס האלט דערביי מיר זאלן קריגן אונזער לאנד צוריק, עס גרינדעט זיך אין יעדן לאנד א אידישער לעגיאן, זיי גייען און קעמפן פאר דער היים, פאר אונזער nation. איך ברענג אייך א גרוס פון די trenches, איך ברענג אייך א גרוס פון די boys, דאס אידישע בלוט און דאס פינטעלע איד, עס פלאקערט נאך אצינד, עס לעשט ניט אויס, א גרוס פון די אידישע העלדן. דאס איז דער גרוס, דאס זאגן זיי. אונזער אלטע היים באנייען, אונזער הייליג לאנד באפרייען, לעבן זאל די אידישע ארמיי. From 1918. And I'm going to close this, uh, this, uh, this uh, episode of Yiddish Songs from History uh, with a song written in 1923. Of course, uh, the songs of the many, many hundreds of songs written in the darkest time of our history, of course, 19, from 1939 to 45 during the Holocaust. And that I'll do a separate program at some point um, uh, in April to commemorate the uh, uh, uprising of the Warsaw Ghetto. But this song uh, is particularly interesting uh, because it was written in 1923 here in America um, as if to connect with their brethren in Europe. And I remember my grandmother, who uh, came here, Bessie Gordon, who came here um, at the turn of the century, would, um, would take pushkas around. Pushka is a um, receptacle for raising money for charity for, for the overseas uh, brothers and sisters. And the song is called Shikt Pekelach, קיין Europe. Send packages to Europe. Um, and this is the song. Abe Schwartz, 1922. באַקומען אַ בריוו האָב איך אַצינד פֿון מײַן אייגן שוועסטערקינד. דער בריוו איז געשריבן מיט טרערן, מיט בלוט. מענטשן דאָרט שטאַרבן יעדע מינוט. דער הונגער איז גרויס, עס איז אַ שרעק. אָפּגעריסן אָך און וויי. פֿון אונדזערע צרות נעמט גאָר קיין עק. זע דאָרט די לאַנדסלײַט און זאָג עס זיי. איך בעט דיך אַצינד, דײַן שוועסטערקינד, שיקט אַ פּעקעלע געשווינד. ברידערלעך, טײַערע, העלפֿט אונדז אין דער נויט. לאַנדסלײַט אײַערע, פֿעלט אַ שטיקל ברויט. קינדערלעך גייען דאָרט באָרוועס אין דער קעלט. שיקט שוין שנעל די פּעקעלעך, מיר דאַרפֿן שיך און זעקעלעך. ווען וועט שוין ווערן ליכטיק אונדזער וועלט? ברידער, ווי גליקלעך איר זענט אַצינד דאָרט, מקנא זענען מיר אויך, גרויס און קליין. איר זענט דאָך ניט דאָ אויף דעם פֿאַרשאָלטענעם אָרט. איר זאָלט עס אַלעס דאַרפֿן צו זען. אײַער אייגענע פֿרײַנד איז אָך און וויי. נאַקעט און באָרוועס גייען זיי. אַ ביטערער חורבן איז דאָ אין לאַנד. דאָרט איז דער וועלט שוין זייער גוט באַקאַנט. דאָס בעט איך אַצינד, ישׂראליק דער קינד. שיקט אונדז פּעקעלעך געשווינד. ברידערלעך, טײַערע, העלפֿט אונדז אין דער נויט. לאַנדסלײַט אײַערע, פֿעלט אַ שטיקל ברויט. קינדערלעך גייען דאָרט באָרוועס אין דער קעלט. שיקט שוין שנעל די פּעקעלעך, מיר דאַרפֿן שיך און זעקעלעך. ווען וועט שוין ווערן ליכטיק אונדזער וועלט?